Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 February ni 5 tlawngkai ni thum zan ahcun Tamu ah SAC in mipi mawtaw nehlon in an hmansak rero. Lawngtlai le Paletwa ramri ah Assam Rifles in gate tuah in an fek nasa. Nyaungshui peng Luainuai khua le raltlan kem SAC le PNA in pukpi in an kap ih mi pahnih thi in mi pariat in hriam an ngah. Tachileik, Phayatongzu le Myawaddy ih nimthlatha pekmi an phit thawk, tialhthei lei an cuh aw nasa. Palaw ih venglal an kap that. Yangon khuapi ah January thla sungah mino 475 an kai. Myanmar ram pumhuap ah SAC vanzam ih kah zat voi 8000 a luan zo. February ni 4 ni SAC zualko bawt. Ramleng thuthang, Mizoram ah kumkim lo amai fanu pawngsualtu an kai. Philippines ram le US kom aw ih South China tipi an halh ruangah China a hehheng ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tamu ah SAC in mipi mawtaw nehlon in an hmansak. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah SAC ralkap in khuapi sung ih mawtaw pawl an chawsuai rero, tiah mawtaw driver pawl thawi naivaitu pawl in an rel. Emergency hman theih ringring dingin tiah nitin zinglam nazi 5 ihsin simlam nazi 5 tiang khuapi sung ih mawtaw pawl ralkap hmun ah nan ret ding tiah thu an suah. Tamu sak le thlang ah do awknak boruak a sosan lai tikah ralkap le thilri a caan khel ih phurh thei dingin an chawsuai si ko ding. Driver pawl cu an thla phang nasa, feh duh lo sehla vuakvelh an tong ding an phang fawn, tiah driver thawi naivai mi pakhat in a rel. Ralkap thazaang, thilri, ei in le hriamhrei phurhnak ding hrangih an dirhmi an si tikah ralhmai ih an fehter pang cun driver pawl nunnak hrang ṭih a nung zet, tiah an thla a phan thu thei a si. Sagaing ramṭhen Tamu peng Minta, Chunpinta le Panta khua ti pawl ah January ni 27 ni ihsin tuini tiang kah awknak a thleng rero lai a si. Lawngtlai le Paletwa ramri ah Assam Rifles in gate tuah in an fek nasa. Myanmar le India ramri Paletwa peng le Lawngtlai District karlak ah India ralkap Assam Rifles pawl in gate pahnih tuah in milut suak fek zetin an kil, tiah ramri um mipi pawl hnenin theih a si. Lawngtlai District sung ih Kaki khua le Lawngtui khua karlak ah gate pakhat, Tuidang khua ah gate pakhat tiin January zarh hnihnak le zarh thumnak ihsin gate pahnih tuah in an duty. Paletwa ihsi Lawngtlai feh Honda lawngte pawl khal an cek fekfek. Khuasung theihpitnak ca lak a ṭul. Cu lawngah gate paltlang a ngah, tiah Paletwa peng tualsungmi pakhat in a rel. Khuasung theihpitnak ca keng lo cu ramri kan an siang lo, tiah thei a si. Tuvekin Assam Rifles in milai lut suak cu fek zetin an chek nain thilri kai cu an kham lo ih a hlankel vekin thilri an phurh kai thei ko. Honda lawngte cu mi an chek fekfek ko, sinain thilri phurhmi kham le vei cu a um hrih lo. Tuhri ahcun a hlankel vekin thilri an phur thei lai, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Paletwa le Lawngtlai karlak ih Assam Rifles in gate nei in milut suak an chek fekfek hnu ihsin ramri kan ih lut suakmi an malsut si, tiah thei a si. Nyaungshui peng Luainuai khua le raltlan kem SAC le PNA in pukpi in an kap ih mi pahnih thi in mi pariat in hriam an ngah. Shan ram Nyaungshui peng Nuailuai khua le raltlan kem cu SAC ralkap le PNA in pukpi in an kah ruangah tualsungmi pahnih an thi ih mi pariat in hriam an ngah, tiah Inli ram ih milai covo pawl kom ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuizing zingpit nazi 7 le minit 13 ah khan Nyaungshui peng Inli hmunram ih Phaya ṭawng ih Luainuai khua cu Phekung nitlak lam Tippin Kauh khua ih bukhuar SAC ralkap le PNA pawl in pukpi in an hei kap. Cuih an pukpi hei kahmi ruangah Luainuai khua ih um kum 70 mi U Pia cu a hmun ah a thi ih kum 27 mi Mah Mi Tu Sui le kum 48 mi Mah Mi Pung te pahnih in hriamhma an ngah, tiah thei a si. Cuih hnu nazi 1 dan hrawng, zinglam nazi 8 le minit 40 ah SAC le PNA in Phaya ṭawng ih raltlan kem cu tumhrim rori in pukpi in an hei kap lala ih Luaikaw peng Mungpia khua ihsi ralratlan Ku Phu Wah kum 44 mi cu pukpi in a ngah ruangah a nunnak a cem. Cuih hleiah Phekhung peng ihsi ralratlan U Caw, Daw Nge Ti, Caw Caw Wen, Ku Ta Puh, Ku Luan Mu ti pawl khal a tuahmawh hai. Pukpi a hriammi pawl lakah kum 57 mi U Caw cu thih nun hliah lo dinhmun a si, tiah an rel. Hmun kip ah a si ko e. SAC hin vanzam le pukpi in tumhrim rori in mipi an bat thlang. Nauhak kum kim lo telin mipi nunnak nitin in a liam rero. Hriam kan tuar, kan inn an siat. Zalen le himte ih kan nun theinak covo cu SAC le an tirhkah PNA, PNO in nitin in in nekrawk sak ih an thil ti dan hi cu khawsia umtu dan rori a si, tiah ka rel ngelcel duh a si, tiah Inli ram ih milai covo pawlkom ṭuanvo neitu cun a rel. Tachileik, Phayadongzu le Myawaddy ih nimthla thapekmi Thailand in an phit thok. Tialh thei lei an cuh aw nasa. Thai acozah in Myanmar ram lamkau Tachileik, Phayadongzu le Myawaddy ih nimthla tha an pekmi pawl cu tuizing ihsin a phihsak thok ngaingai thlang, tiah tualsung mipi pawl in an rel. Meisa an ra nawn lo, meikhawl le datsi diesel khal lei ding a um nawn lo, solar khal an cem rupro. Kan buai hiaihiai a si bik, tiah Phayadongzu ih laihlum pakhat in a rel. Ciaphian online mibum pawl umnak Myawaddy peng khalah tuizing nazi 8 le minit 40 ihsin meisa an ngah nawn lo thu thei a si. Meisa a ra nawn lo, internet khal kan ngah lo. A buaithlak bik cu tidai kan pam thei lo hi a si. Tidai kan cat lak ding a si hi, tiah Myawaddy khuapi sung um mi pakhat in a rel. Thai Myanmar ramri tluan ih khuasa Tuluk ciaphian online mibum gang pawl hmetmit tum ih hmalaknak ah tuvekin Myanmar ram ih nimthla tha pehtlaih awknak network le tialh thei pawl tuisun February ni 5 ni ihsin Thai acozah in an phihsakmi a si. Thai acozah cun ramri tluan ih Phayadongzu, Tachileik, Myawaddy hi khuapi pathum cu meisa a phihsak nain Tachileik khuapi vialvial cu Laos ram ihsi an dirhmi meisa veng hrekkhat ahcun an ngah thei lai, tiah Thailand thuthang in an ngan. China ram in ciaphian online mibum gang pawl hmehmitnak hrang Thailand le a kiangkap ram pawl thawi hma an lak tlangnak hin ramri tluan ih Myanmar mipi nuntu khuasaknak a cok buai nasa a si. Nimthla tha le tialh thei an phit ding timi thuthang a um ihsin ualpam dawr ah mawtaw le bike pawl an tlar aw hnen hnen ih an sek aw nasa. Nimthla tha a cat lak ruangah Myawaddy khuapi ih Civil Hospital khalah oxygen tuahnak khawl hmang thei nawn loin an cawl, tiah tualsung mipi pawl in an rel. Palaw ih venglal an kap that. Mizan nazi 8 hrawng ah khan Palaw khuapi vengṭhen panganak ih venglal Paji Tan Wen timi cu mipi ṭangrual ralkap in an kap that, tiah Myaing District Battalion 1 in thu an suah. SAC milai vengṭhen panganak ih venglal Paji Tan Wen timi cu amai inn ah mipi ṭangrual ralkap in an va kap ih a hmun ah a thi cih, tiah Myaing District Battalion 1 cun an thusuah ahcun an rel. Venglal Paji Tan Wen va kap thattu hi Myaing District Battalion 1 le KNDO Battalion 7 ṭangrual an si. Paji Tan Wen hi SAC in hranhram ih thuneihnak an lak ihsin an kut hnuai ah venglal dinhmun in phur zetin hna a ṭuan ih tuiṭum ralkap lakluhnak khalah mino pawl kai rerotu a si. Dothlengtu ralkap pawl in a hna ihsi bang dingah le a hnaṭuan pawl bansan dingah voi tampi ralrinnak an pe cingin lungruh a suah ih ralkap ding mino kaih, ralkap ih thun le sumpai dil a tuah peh rero ruangah tuvekin an thahnak a si. Mipi ralkap ṭangrual cun vengṭhen dang ih venglal dang pawl khal ralkap dingah mino pawl kai lo dingin le thulung lo ih an kai thotho asile Paji Tan Wen dung an thlun ding thu ralrinnak khauh zet an pe, tiah thei a si. Yangon khualipi ah January thlakhat sung vial ah mino 475 an kai. Yangon ramṭhen Yangon khualipi ah kan dung January thlakhat sung vial ah khan SAC in ralkap lakluh dingah mino 475 rori an kai, tiah Rangoon Scout Network in February ni 4 ni ah thu an suah. An mikaih a luarnak vengṭhen deuh pawl tla cu Tamui, Tagita, Insein, Thingangyun, North Dagon, Alone le Insein peng ti pawl an si. Mino rori an bah tikah mino pawl suahvah caan khalah ralring tein a ṭul tuk a si lo ahcun suahvak hnuai hni lo dingah Rangoon Scout Network cun ralrinnak thuron an pe. SAC ralkap pawl in hranhram ih mino an banvar ih an dirh hlei ah Pyusawṭhi pawl an rak hrawl aw ve ih Pyusawṭhi pawl hi cun a tlangpi thu in sumpai duh ruangih mikai an si. Ting 10 ihsin ting 30 karlak mi an dil. Pek thei ahcun an luat ko nain pek thei lo ahcun ralkap ah an thun ngaingai. Curuangah milai veivak um lonak veng ṭhing le zin ṭhing cu zawh lo hram dingah Rangoon Scout Network cun ralrinnak an pe. January thla sungih Yangon khualipi ih mino an kaihmi 475 sungin 58 lawng an thlah sal ih midang 397 cu an thuhla theih peh an si lo, tiah an rel. January thla sungih Yangon khualipi ih mino an kaihmi 475 sungin khualak ih aivak kaih ih an kaihmi mi 241, mikhual cazin ceknak ihsi an kaihmi mi 77, zintluan checkpoint ih an kaihmi mi 58, reportnak dong ruangih an kaihmi mi 51 le ralkap lut ding hrimhrim ih camcawh fungzuk ngah ih anmah theihter hnu ciamciam ih an kaihmi hi mi 48 an si, tiah Rangoon Scout Network cun an thuthan ah an tarlang. Myanmar ram pumhuap ah SAC ih vanzam ih an kah voi 8000 a luan zo. Myanmar ram ah ralkap in hriamhrei thawi thuneihnak an lak hnu kum 4 sungah SAC in ram pum ih vanzam ih bom an thlak zat hi voi 8000 a luan zo, tiah ISP Myanmar cun mizan sun ah khan thu an suah. Myanmar ram pum ah a peng zawng in peng 162nak ih mal lo ah vanzam in bom an thlak zo ih tu tiang ahcun Shan ram ah an thlak tam bik. Shan ram ih SAC in vanzam ih bom an thlak zat hi voi 1700 hnakin a mal lo ti a si. A sangtu ah Sagaing ramṭhen si in voi 1300 hnak ih mal lo an thlak zo, tiah an tarlang. Peng zawng ih rel ahcun Karen ram Phapun peng hi SAC vanzam ih an kah tam biknak a si ih vanzam in bom voi 730 hnak ih mal lo hi peng ah an thlak zo. SAC hin anmah ih thlah zomi hmunram pawl telin do-awknak a thlen reronak hmun le do-awknak a um riai lonak hmun ih mipi pawl tum hrim in vanzam in an kap rero. ISP Myanmar ih tarlang dan ah tuikum January ni 1 ihsin February ni 4 tiangah ram pumhuap ih SAC kut tuar ih thi mipi 125 kan um ih cuih sungih 89 cu vanzam ih bom thlak ruangih thi an si, tiah an ngan. February ni 4 ni SAC zualko boat. Magui ramṭhen Puanphiu peng ah pasarih an thi. Tanintari ramṭhen Dawei peng ah SAC pali an thi. Tanintari ramṭhen Yiphiu peng ah pathum anmah tein an pe aw. Magui ramṭhen Salin peng ah pakhat, Magui ramṭhen Chauh peng ah pakhat, Irrawaddy ramṭhen Tapawng peng ah pakhat, an zatein mi 17 an si. Mizoram ah kum kim lo amai fanu pawngsualtu pa an kai. Mizoram Champhai District Champhai khuapi ah kum 36 mi pacang pakhat cun amai sungsuak fa rori kum kim lo cu a pawngsual ruangah tunaite ah ṭuanvo neitu pawl in pawngsual case thawn an kai, tiah Mizoram tualsung media a simi Bengvarna cun an ngan. Champhai District palik pawl in report an don dan vekin tubaite ah khan amai fanu sungsuak rori kum kim lo pawngsualtu pa le mawi lo zet ih nunau tawngthamtu kum 27 mi mipa pakhat an kai, tiah an rel. Champhai khuapi ih kum 14 mi nunaute cu kum 36 mi amai suahnak pa rori in kan dung 2023 kum December thla le 2024 kum December thla ah khan a pawngsual ih cuih hleiah voi tampi nunau mipatnak lamin a hmuhsuam, tiah an rel. Thubuai a ra lang thawk dan cu cuih pacang pa cun tubaite ah amai fanu cu kut a thlak ruangah a fanu cu a ni hnenah khua a va tlan. Cuih nauhak nu cun a ni hnenah a pa in a parih a tuahmi pawl hmuahhmuah a sim hnuah Champhai District ih nauhak humhualtu committee, Child Welfare Committee hnenah an va hek a si. Child Welfare Committee cun Champhai District palik pawl hnenah a thu an thlensak ih sualmawh tuahtu pa cu kai in thawng an thla a si, tiah an ngan. Cun tubaite khalah kum 14 mi nunau nauhakte a itthat lai a hnawithamsaktu kum 27 mi mipa pakhat khal Champhai District palik pawl in an kai ih thawng an thlak. Sualmawh tuahtu pawl ih hmin an rel lang lonak san cu hmuhsuam a tongtu nunau pawl ih zah umnak a hngawng thei ruangah a si, tiah Bengvarna media cun an ngan. Philippines le US kom aw ih South China tipi an halh ruangah China a heh heng. Philippines le US ram in tlawngkai ni hnih ni ah South China tipi halh tlangnak an neih ruangah cuih hmun ih an cuh awk ringringmi tikulh rak humhalh awter tuktu China ram a heh heng ti a si. Philippines le China karlak boruak ṭangso vivo ruangah Philippines President Ferdinand Marcos ih san ah Philippines le US ram kilhimnak lam ih lungkim tlangnak hnget sinin an rak tuah. Tuiṭum nikhat sung tipi an halh tlaknak hi Philippines nitlaknak lam tipi thuanthum parah a si, tiah Philippines ram Air Force ih spokesperson Maria Consuelo Castillo cun a rel. Tuvek ih tipi halh tlaknak kan neihnak san cu ralrelnak lam ih biakawknak hnget sin dingah tlunvan ralrelnak lam ih ṭhansohnak ding le kan ram hnih raldonak lam ih kan tha a cak sin theinak dingah kan tumtah a si, tiah Castillo cun a rel. Ralrel hmuhsaknak khal an tuah cih ih Philippine Air Force ih FA-50 jet fighter pathum le US Air Force ih B-1B bomber jet vanzam pahnih hler aw in thiamthil hmuhnak an nei a si. Cuih thil cu China ih cek in a rak ngaih lo tuk hi a si. Philippines le US kop aw tlertler ih South China tipi ka hal e an timi hin hi hmun ih remdaihnak le boruak daimi a tisia a si, tiah tlawngkai ni hnih ni a ni a tlak hlan lala ah khan thu a rak suah cih. China ralkap in ralrelnak sang bik tuah in China tipi ramri le lawng fehzin covo hamṭhatnak pawl hi a kilhim ding ih South China tipi ih ralrel cangvaihnak pawl cu kan kut sungah kan hum thluh ding a si, tiah a rel cih fawn. China hin Jiangkai phun hlaral ihsi control theih mizal bunmi frigate raldo lawng le raldo lawng dang pahnih hmangin Philippine tipi ram sung a run bih ringring, tiah Philippines tiralkap cun an rel. Kan tipi ram sung ih China raldo lawng pawl an run hun hi China hin leitlun huap dan ziang ih a siar lo zia a langter ih tualsung remdaihnak a hringhro rero a si, tiah Philippines tiralkap ih an spokesperson Roy Vincent Trinidad cun a rel. Na rak thei dah ngelcel maw? Leitlun ih ramsa laklak ih tum bik blue whale an timi ngapi ih a lei pakhat vial hi sai taksa pumpi hnakin a rit sawn ti hi. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk kan zuam sal pei. Nan zaten ihhmuh thaw mangṭha uh le.